Gloria a Jesús. Mientras usted la busca, puede adorar al Señor. While you're looking for it, go ahead and praise God. Alabado sea Jesús. Praise God. Adoramos al Señor. We praise God. Dice ahí en 2 de Corintios capítulo 4 verso 7. It says there in Corinthians 2 Corinthians chapter 4 verse 6. Verse 7. 7. 8 and 9. 8 y 9. Dice así. La palabra del Señor. The word of God says. La leemos de esta forma. We read it in this form. En el nombre del Dios Trino. In the Trinity. Padre, Hijo, Espíritu Santo. Father, the Son, and the Holy Spirit. Dice, pero tenemos este tesoro en vasos de barro, para que la excelencia del poder sea de Dios y no de nosotros. Que estamos atribulados en todo, mas no angustiados, en apuros, mas no desesperados, perseguidos, mas no desamparados, derribados, pero no destruidos. But here have this treasure in jars of clay to show that this all-surpassing power is from God and not of us. We are hard-pressed on every side, but not crushed, perplexed, but not desired, persecuted, but not abandoned, struck down, but not destroyed. Aleluya. Levanta la mano a los cielos y diga conmigo. Raise your hands to the sky and say, yo soy ese vaso de barro. I am that jar of clay. Puede sentarse. You may be seated. Gloria a Dios. Glory to God. Gloria a Dios. Glory to God. Todos los viernes, hermanos, estamos repartiendo alimentos a la comunidad. Every Thursday or every Friday, we're giving up food to the community. Gloria al Señor, estamos bendiciendo la comunidad. We're blessing the community. Dios nos está bendiciendo a nosotros. God is blessing us. Para poder bendecir. In order to bless. Y lo estamos haciendo con la colaboración y su ayuda. And we're doing it with your collaboration and help. Con su granito de arena. With your small piece of sand. Gracias. Thank you. Por ser parte. For being part. De esta bendición. Of this blessing. Gracias. Thank you. Por ayudarnos. For helping us. Para ayudar a otros. To help others. Gloria al Señor. Glory to God. Ese es el trabajo misionero. That's the work of a missionary. Nosotros no podemos ir. We can't go. Pero ayudamos. But we help. A la obra misionera. To the ministry. Financieramente. Financially. Para que otros vayan. So others can go. Así el evangelio. That's how the gospel. Se predica por todo el mundo. Can spread throughout the world. Gloria al Señor. Glory to God. Amén, hermano. Gloria al Señor. Glory to God. Gloria al Señor. Y aquí Pablo está hablando de una inspiración. He's talking about inspiration. Es casi la inspiración del apóstol Pablo. This is his inspiration, Apostle Paul. Él se enfoca en el lado humano del ministerio. On the human side of the ministry. Hay muchos ministerios. There's a lot of ministries. Pero el enfoque del apóstol Pablo. But his focus was. En esta carta a los Corintios. In this letter to the Corinthians. Es en el lado humano del ministro. It's on the human factors of the ministry. Es en el lado humano de la mujer de Dios. It's on the human side of the woman of God. Es en el lado humano de aquel que predica la palabra del Señor. It's on the human side of that goes out and speaks the word of God. Es aquel que hace el trabajo misionero. It's that does the ministry. Es aquel que canta para Dios. Is that who sings for God? Es aquel que habla para Dios. Is that who talk for God? Es aquel que se ha constituido un vocero de Dios. Where those have been constitutionized as a man of God. ¿Dónde está esa gente? Where are those people? Alabado sea el nombre del Señor. Praise be the name of Jesus. Usted y yo somos voceros de Dios. We are those workers of God. Somos instrumentos de Dios. We are instruments of God. Aleluya. Así que abre tu boca. So open your mouth. Que Dios va a llenar tu boca. That God's going to fill your de mouth su palabra. With his word. Alabado sea el nombre del Señor. Aleluya. Y Pablo le hace un enfoque al ministerio de la persona. And Paul focuses on a person's ministry. Por eso él dice, tenemos este tesoro en vasos de barro. That's why he says our treasures are in jars of clay. El tesoro, ¿de qué tesoro está hablando el apóstol Pablo? What treasure is he talking about? El tesoro que nosotros poseemos. The treasures that we possessed. Es el mensaje del nuevo pacto. It's the word of God. Ese es el tesoro. That's the new treasure. Dios dice. God says. A través del apóstol Pablo. And from Apostle Paul. Tenemos este tesoro en vasos de barro. He says that we have our treasures in the clay of jar. ¿De qué tesoro está hablando? What treasures is he talking about? Está hablando del mensaje del nuevo pacto. He's talking about the new life, the message of new life. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hemos estado hablando todos estos domingos del pacto de Dios. All these Sundays we've been talking about the pact of God. Y ahora Pablo se enfoca en ese tesoro. And now Paul is focusing on that treasure. ¿Y cuál es ese tesoro? And what is that treasure? El glorioso mensaje. The message, the glory message del evangelio. Of the gospel. El evangelio de Jesucristo. The gospel of Jesus. Ese es el tesoro. That's that treasure. Aleluya. Aleluya. El mensaje del nuevo pacto. The message of the new pact. ¿Cuál nuevo pacto? What new pact? Jesús dijo. Jesus said. Escuche lo que dijo Jesús. Listen to what Jesus said. Porque esto es mi sangre. Because this is my blood. Del nuevo pacto. Of the new pact. Dice que es derramada por muchos. It is spilled for many. Para perdón de los pecados. For their forgiveness of sins. Gloria al Señor. Glory to God. En la Santa Cena. Santa Cena. Supper. The Holy Communion. Holy Communion. Yeah. Gloria al Señor. Aleluya. Él reparte a sus discípulos. He spreads it out to his disciples. Y le dice, esta sangre es mi pacto. And he tells them that this blood is my pact. Que es derramada. That I have spilled. Por muchos. For many. Para perdón de pecados. For the forgiveness of sins. Ese es el tesoro. That's the treasure. Aleluya. El mensaje del nuevo pacto. The message of the new pact. Jesucristo. Jesus. Aleluya. El Cordero de Dios. The Lamb of God. Que quita el pecado del mundo. That takes away the sins from man. Alabado sea su nombre. Praise be the name of Jesus. Ya no hay más sacrificio de animales. There's no more sacrifice in an animal. Ese era el pacto de Dios con Israel. That was the pact that God had ya with no Israel. Ya no hay más circuncisión del prepucio. There's no more circumcision of yourself. Ese era pacto de Dios con Israel. That was a God's pact with Israel. Ahora hay un solo pacto. There's only one pact now. La sangre de Jesús. The blood of Jesus Christ. Que limpia el pecado de la humanidad. That cleans your sins of humanity. Que limpia el pecado del hombre y la mujer. That cleans the sins of the man and women. Jesucristo. Jesus. Es el Señor. Is Christ. ¿Cuánto lo creen? How do you believe? Jesús es el Señor. Jesus is Christ. Gloria al Señor. Glory to God. El conocimiento de la gloria de Dios. The recognition of the glory of God. Ese es el tesoro. That's the treasure. El conocimiento de Jesús. Knowing Jesus. Conocer a Dios. To know him. ¿Quién es Dios? Who is he? ¿Qué hizo Dios? What did he do? Dios se hizo carne. What did he do? He became man. Y habitó entre nosotros. And he abided amongst hace us. Más de 2,000 años. More than 2,000,000 years ago. Ese conocimiento. 2,000 years ago. Dios ha depositado. God has deposited. En vasos de barro. In jars of clay. Esas buenas nuevas de salvación. That good news of salvation. Aleluya. El mensaje de Jesucristo. The message of Jesus. El mensaje del nuevo pacto. The message of Christ. Ha sido depositado. Has been deposited. En vasos de barro. In jars of clay. Aleluya. Esa palabra pacto. That word is pact. ¿Sabe lo que significa? Do you know what that means? Pacto es un acuerdo. A pact is an agreement. Es una alianza. It's an alliance. Entre dos personas. Amongst two people. Aleluya. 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 Y a través de ese nuevo pacto. And through that pact. Ha hecho una alianza. He's made an alliance. Entre el hombre y Dios. Against, on man entre and Dios God. Y los hombres. With man and God. Dios quiere, aleluya, hacer esa alianza con el hombre. God wants to make that alliance with Dios man. Quiere, aleluya, hacer ese pacto con el hombre. God wants to make that pact with man. Que estén de acuerdo. For they can be in agreeance. Aleluya, Dios quiere ponerse de acuerdo con nosotros. God wants to be in agreeance with you. Y Dios quiere que usted se ponga de acuerdo con él. And he wants you to be in agreeance with him. Alabado sea el nombre de Jesús. Alabado sea el nombre de Jesús. Aleluya. Porque él ha depositado ese tesoro. Because he's deposited that treasure. En el hombre. Into man. ¿Y qué está haciendo el hombre? And what is man doing? ¿Qué está haciendo la mujer? What is woman doing? Con ese tesoro. With that treasure. Gloria al Señor. Glory to God. ¿Qué está haciendo con ese pacto? What is he doing with that pact? Aleluya, porque ¿qué es pacto? Because this pact un acuerdo is an agreement entre dos personas. Against two people. Tú y yo estamos de acuerdo. You and me are in agreement. Amén. Dios se ha puesto de acuerdo con nosotros. God has been in agreement with all of us. Y nosotros estamos de acuerdo con Dios. And we are in agreement with God. Es algo viceversa. It's vice versa. Aleluya. Aleluya. Es viceversa. It's vice versa. Hay beneficios. There's benefits. Y hay obligaciones. And there's obligations. En este pacto. In this pact. Aleluya. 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 Aleluya.
¿Estamos de acuerdo con Dios? Are we in agreement with God? ¿Cuántos están de acuerdo con Dios? How many are in agreement with God? Quiere decir que usted está, aleluya, de acuerdo con el pacto con Dios. It means that you're in agreement with the pact that God has given. ¿Cuántos us? Han hecho pacto con Dios? How many of you have made a pact with God? Aleluya, entonces, ¿qué estamos haciendo con el tesoro? So then what are we doing with that treasure? ¿Qué estamos haciendo con el tesoro de Dios? What are we doing with that treasure of God? ¿Qué decíamos que es el tesoro? What did you do with that treasure? El Evangelio de Jesucristo. We're supposed to spread the gospel. El Evangelio de Jesucristo. The gospel of Jesus Christ. Aleluya. El Evangelio de Jesucristo. The gospel of Jesus Christ. Aleluya. Bendito sea el nombre del Señor. Blessed be the name of Jesus. Ese es el mensaje. That is the message. El mensaje es el tesoro de Dios. The message is that treasure of God. Que ha sido confiado. Has been confident a nosotros. Unto us, or confined into us. Aleluya. Usted puede dar gracias a Dios por eso. Can you give praise to God for that? Ha sido confiado a nosotros. Has been confined unto us. Dios nos ha encargado los bienes de Él. God has charged us with those good blessings. Dice que han sido confiado y ha sido depositado. You've been entrusted and deposited en vasos de barro. Into jars of clay. Gloria al Señor. Glory to God. Gloria al Señor. Glory to God. En vasos de barro. In jars of clay. Aleluya, en nosotros. In us. Nosotros somos los vasos de barro. We are those jars of clay. Gloria al Señor. Dios ha encargado su palabra. He's entrusted that word. Dios ha encargado este tesoro. He's entrusted that treasure. A la humanidad. To human. A todo aquel que escuchare. To humanity. Anybody, aleluya. Anybody that hears that. A todo aquel que escuchare el mensaje. Anybody that hears the message. Cristo salva. Jesus saves. Cristo sana. Jesus heals. Cristo bautiza. He baptizes. Y Él viene por segunda vez. And He's coming for second time. ¿Cuánto lo creen? How many of you believe it? Aleluya. Eso ha sido depositado en nosotros. That's been deposited into us. ¿Y qué estamos haciendo nosotros? And what are we doing? Gloria al Señor. Gloria al Señor. Glory to God. Gloria al Señor. Glory to God. ¿Sabe lo que dijo Moisés? Do you know what Moses said? ¿Sabe lo que le dijo Moisés a Dios? Do you know what Moses said to God? Moisés le dijo que él no podía. He was told him, I can't. Moisés le dijo, yo no puedo. He said, me, I can't. Soy tartamudo. I stutter. Moisés le dijo, por favor, ¿por qué no envías a otro? He would say, why don't you please send someone else? Alabado sea el nombre del Señor. In the name of Jesus. Así hay muchos hoy en día. That's how many of us are today. Diciendo yo no puedo. We say I can't. Yo no, no puede ser yo. It can't be me. Yo no. Me no. Envía otro. Send someone else. Eso es para el hermano que está a mi lado. That's for the brother that's next to me. Eso es para el hermano que está al frente that's mío. That's for the brother that's in front of me. Pero eso no es para mí. That is not for me. Alabado sea el nombre del Praise Señor. In the name of Jesus. Alabado sea el nombre del Señor. No digas que eres tartamudo. Don't say that you stutter. Le dijo el Señor, ¿acaso yo no le he dado la lengua al mudo? Haven't I given tongues to those can't speak? Alabado sea su nombre. Alabado sea su nombre. ¿Acaso yo no te creé? Yo no te hice. I'm the one that created you. I made you. Alabado sea su nombre. ¿Acaso yo no te di salud? Didn't I give you health? ¿Acaso tú no estás sano? Aren't you healthy? ¿Cuántos están sanos? How many of you are healthy? Si usted está enfermo, no diga amén. If you're sick, don't say amen. ¿Cuántos están sanos? How many of you are sick? Bendito sea el nombre del Señor. ¡Aleluya! ¡Aleluya! No es que yo no puedo. ¿Por qué no puedes? It's not that I can't. Why can't Lo que you? Pasa es que no quieres. That you don't want to. Eres miedoso. You're scared. Eres miedosa. You're fearful. Eres cobarde. You're a chicken. ¿Cuántos son cobardes? How many are chickens? Por eso Dios tuvo que repetirle algunas veces a Josué. That's why he had to tell Joshua a couple times. Dios tuvo que repetirle algunas veces a Josué. He had to tell Joshua a couple times. Y le dijo, mira que te mando que te esfuerces. See that I told, I'm sending you, so strengthen yourself. Eso le dijo Dios a Josué. That's what God told Joshua. Quiero que te mande que te esfuerces. I want you to go, so enforce yourself. No temas, le dice. Do not be afraid. No desmayes. Do not be fearful. Porque yo estaré contigo. For I am with you. Alabado sea su nombre. Praise be the name. Ay, que yo no puedo. Oh, it's because I can't. Es que soy muy joven. As I'm too young. Esfuérzate. Strengthen yourself. Sé valiente. Be bold. No, es que yo no. It's not me. Alabado sea el nombre de Praise Jesús. The name of Jesus.
Dios ha puesto ese tesoro en nosotros. God has placed that y Dios está buscando hombres y mujeres que estén dispuestas a compartir ese mensaje, message, hablar el mensaje de Dios. Dios está, aleluya, comprometido con su palabra. Dios está comprometido con su palabra. Word, y cuando Él promete algo, Dios lo cumple. Si tú dispones tu corazón al servicio de Dios, word, Dios te va a usar. Use you. Aleluya. Dios te va a respaldar. God will back you up. Dios estará contigo. He will be with you. Aleluya. ¿Sabes lo que le dijo el rey David? You know what King David said? A Dios. To God. No quites de mí tu Santo Espíritu. Don't take away your Holy Spirit from me. No quites de mí tu Santo Espíritu. Don't take away your Holy Spirit from sin tu Espíritu. Without your Spirit, no soy nada. I am absolutely no nothing. Soy nadie. I am absolutely nothing. Necesitamos de tu Espíritu We Santo. Need of your Holy Spirit. Necesitamos de tu gloria. We need of your glory. Necesitamos de tu poder. We need of your power. Necesitamos de Dios. We need of God. ¿Cuántos necesitan a How Dios? We need of God. Necesitamos a Dios We need God. En todos nuestros caminos. In every part of our walk. Necesitamos a Dios. We need God. Aleluya. Aleluya. ¿Sabe lo que le dijo Simón Pedro a Jesús? You know what, Saul said to God? Señor, ¿a quién iremos? And to who will we go? ¿A quién iremos? To who will we go? Si solo tú tienes palabra de vida eterna. If only you have the word of life. No podemos hacer nada sin Dios. We can't do nothing without God. Aleluya. Hallelujah. No es tu intelecto. It's not your no es tu sabiduría. It's not your no es tu inteligencia. It's not your wisdom. Es Dios que está It's en God ti. Who's in you. Es Dios que está It's en tu God vida. Es Dios que te ama. It's God who loves you. Es Dios que tiene un propósito God contigo. Y aunque tú digas que no, no, Dios dice que sí. Yes. Y va a cumplir su And propósito en tu vida. ¿Cuántos se atreven a levantar la mano y decir gloria a Dios? Bendito sea su nombre. Bendito sea su nombre. Hermano, Brothers, el vaso de barro es un material ordinario. It's a normal, material. Por eso dice la palabra. That's what God said. Que Dios ha puesto ese tesoro, that's why he's put that treasure, su palabra, his word, en vasos de barro, in jars of clay. Y viendo lo que es el vaso de barro, and seeing what a jar of clay el is, vaso de barro es ordinario. A jar of clay is ordinary. Eso que nos va a entender a nosotros, that makes us understand, que los hombres y las mujeres que Dios ha llamado, that the men and women that God has called, y que Dios ha usado, and that God has used, son personas ordinarias. Are ordinary people. Son personas comunes. Are common people. Son personas que Dios las conoce. As people that God knows. Que son débiles. That are weak. Que son frágiles. That are fragile. Por eso la Biblia dice. That's why God says, or the Bible que lo necio de este mundo. That the weakness of this world. Escogió Dios. God has chosen. Para avergonzar a los sabios. To go talk to the wise. Y que lo débil de este mundo. And that the weak of this world. Escogió Dios. God has chosen. Para avergonzar a los fuertes. To embarrass the strong. Y ahí no queda la cosa. And that's not where it stops. Dice que lo vil de este mundo. And he would say that the lo vil de este mundo, the weak of this world, y lo menospreciado or the de este mundo, humble of this world, y lo menospreciado de este mundo, and the ones who are underneath, escogió Dios, depressed, God has chosen, y lo que no es, and the one that not is, miren lo que dice la Biblia, look what God says, lo que no es, what not is, what isn't, no éramos nada, who is nothing, alabado sea su nombre. Blessed be the name. Por eso Pedro le dice, Señor, ¿a quién iremos? That's why Peter said, Who will we no go éramos to? Nada. We are nothing. Alabado, no, que yo soy abogado. No Me, eres I'm nada. A lawyer, you're nothing. Aunque tengas tus diplomas y tus títulos Even though en you la have pared, titles and diplomas on the no wall, eres nada. You're absolutely nothing. No eres nadie. You're absolutely no one. Sin Dios. Without God. No somos nada. You're absolutely nothing without God. Alabado sea su nombre. Praise be the name. Alabado sea su nombre. Praise be his name. Alabado sea su nombre. Praise be his name. Toda la gloria le pertenece a Dios. All the glory belongs to God. Y Él no comparte su gloria con el hombre. Él no comparte su gloria con nadie. He doesn't share his glory with no one. Aleluya. Aleluya. Dice la palabra. The word says. Dice, y lo que no es. And what isn't.
para deshacer lo que es. To undo what is. ¿A fin de qué? In the end nadie of, se jacte ante su presencia. Unless they bow themselves before his glory. Escucha la palabra. Look, hear the word. Nadie se jacte. Unless you humble yourself. ¿Sabe lo que quiere decir eso? Do you know what that means? Jactarse. To bow. Quiere decir arrogancia. It's to be arrogant. Quiere decir presunción. It means to be present. Quiere decir orgullo. It means to be prideful. Excesivo. Success. Que nadie, aleluya, se sienta orgulloso excesivamente ante la presencia de Dios. Que nadie presuma de ser más ante la presencia de Dios. Que nadie se sienta arrogante ante la presencia de Dios. Que nadie diga, este es mi reino que yo construí con mis manos. Seguimos el mismo hilo del mensaje. Alabado sea su nombre. Alabado sea su nombre. Alabado sea su nombre. ¿Cuántos pueden alabar a Dios? Aleluya, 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 aleluya. Bendito sea su nombre. Así que, pastor, vas a tumbar esas paredes. So, pastor, you're going to drop down that wall. Oh, vas a hacer más grande la iglesia. You're going to make the church bigger. Oh, vas a hacer más grande las aulas. Oh, you're going to make everything much more. Oh, vas a tener una cocina más grande. Oh, you're going to have a nice kitchen. Así que piensas tumbar esta pared también. Oh, we possibly drop this wall as well. Pero no te jactes en su presencia. Glorify yourself in his presence. Aleluya, no te sientas arrogante. Don't be arrogant in his presence. No te sientas como el pavo real. Don't think like you're the king of this castle. Alabado sea su nombre. Que sí vas a tumbar las paredes. Yes, you are going off the wall. Porque es porque Dios dice que así sea. God said that's how es porque be. Dios dice. God vas said, a tomar posesión de la tierra. Que yo ya te la di. Hace you. Muchos años. Ago, yo te di. I gave it to aleluya. You. Bendito sea su nombre. Praise be the name of Jesus. Bendito sea su nombre. Aleluya. No te alabes. Don't praise yourself. ¿Sabe cuál es el sinónimo de jactarse? Do you know what the antonym? El sinónimo. The synonym. De jactarse. Es alabarse. It's to praise yourself. Oh. No vayas a poner en primera plana en Facebook. Don't put yourself on Facebook. Mira lo que yo compré. Look at what I bought. Alabado sea el nombre de Jesús. Praise the name of Jesus. Alabado sea el nombre de Jesús. Praise be the name of Jesus. No te vayas a vanagloriar. Don't self-glorify yourself. Porque Dios da y Dios quita. Because God gives and God takes away. Sea el nombre de Dios. It's not if in the sea God. El nombre de Dios. In the name of God. Bendito. Praised and blessed. Dios da y Dios quita. God gives and God takes away. Sea el nombre de Dios. Be in the name of God. Bendito. Praised. Alabado sea su nombre. Pero fíjese que me fui un poquito más allá. But see, I went a little bit ahead of myself. En el diccionario. In the dictionary. Y fui a un sinónimo de jactarse. And I went to a synonym. ¿Y sabes qué palabra yo encontré? And I didn't find that word. Espero que tú puedas traducirlo. I hope I can translate. ¿Sabes qué palabra yo encontré? You know what word I found? Para jactarse. To overindulge. Encontré esta palabra, escúchala. I found this word. Cachiporrearse. De cachiporra. To be you sabes la cachiporra. Yeah, like self-exalted or like highly praised. Cheerful, highly sí, praised, highly glorified. ¿Tú sabes qué dice? Show yeah. off. Show off. To be a dale, show dale, off. Dale, dale, al equipo. Look at me. Two, three, four. Look at me, dale, I can do dale. This. Show off, to be a show off. Cachiporrearse uno mismo. To show himself off. Alabado sea el nombre de Dios. Praise be his name. No vamos a cachiporrearnos nosotros mismos. Don't be showing yourself vamos off. A decir, we're gonna say, dame una J. Give me a J. Yeah. J. Diga J. Yeah, we want a J. Dame una J. Give me E. Diga J. Say E. Aquí, por eso yo no sé qué pasa por aquí. I don't know what's happening on this side. Dame una J. A J. Dame una E. Give me E. Dame una S. Give me an S. Dame una U. Give me a U.
Dame una S. Give me an S. Su nombre es. And his name is. Jesús, dale un aplauso a Jesús. Dáselo, dáselo, dáselo. Cachiporrea, cachiporrea a Jesús. Cachiporrea a Jesús. Jesús, Jesús. Jesús, Jesús. Jesús que te da la vida. Jesús que te da el pan. Jesús que te sostiene. Jesús te sostiene. Jesús te sostiene. Jesús sabe que tienes necesidad. Jesús sabe que tú necesitas un trabajo. Jesús sabe que necesitas pan. Jesús sabe que tú necesitas amor. Jesús sabe que tú necesitas comprensión. Jesús sabe lo que necesitas. Cachiporrea a Jesús. Show Jesus off. Dale, cachiporrea. Come on, let's go. Show him off. Cachiporrea a Jesús. Cheer him on, cheer him on. Aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. El vaso de barro. In jars of clay. No es muy apreciado. It's not very appreciated. En la época bíblica. In the biblical text, las vasijas representaban el estatus social de la persona. It would show their social status of a person. En la época bíblica. In the biblical time. Aleluya. Las vasijas de barro. The jars of clay. O las vasijas. Or the jars. En general. In general. Representaban el estatus social de la persona. It would show your social status. Los ricos. The rich. Usaban vasijas de oro. Would use jars of gold. La clase media, middle class, usaban vasijas de plata. Would use jars of silver. Los pobres, the poor, tenían que conformarse con la vasija de barro. They would have to conform with the jars of clay. Aleluya. ¿Por qué Pablo no dijo? Why didn't Paul say? Dios ha depositado ese tesoro. God has put in that treasure. En vasos de oro. In jars of clay. Gold, sorry, gold. Alabado sea su nombre. No, no se pone a pensar. You don't think about that? A mí me puso a pensar. I started thinking about that. Gloria al Señor. ¿Y por qué? Why? No dice en vasos de oro. Why didn't it say jars of gold? Para que no nos jactemos. So we wouldn't cheer ourselves off or show. Alabado sea su nombre. Para que sepa de dónde Dios nos ha sacado. So we can remember where God pulled us out of. ¿Qué dice el Señor? What did God say? ¿De dónde lo sacó a David? Where did he take him out? A David lo sacó. David took, detrás taken out de las ovejas. From behind the ¿Y sheep. ¿Qué es lo que hay detrás de las ovejas? From behind the sheep. ¿Alguien puede alabar a Dios? Someone praise the name of God. ¿Usted ha estado detrás de una oveja? Were you ever behind a sheep? ¿Usted ha estado detrás de una vaca? Were you ever behind a cow? Alabado sea su nombre. Praise be his name. Ahí se encontraba David. That's where David was. Y eso lo dijo el Señor. And that's what God told se him. Lo recordó. He remembered. David, no te infles. David, don't get high. David, no te creas mucho. Don't think yourself David, no te jactes ante mi presencia. Don't yo te conozco. David, yo sé de dónde te saqué. Acuérdate, David, que estabas detrás de las ovejas. Apestabas a caca. You were David, like apestabas a caca. You smelled like feces. ¿Me entendió? You understand? ¿Me entendió? Do you understand? Do you understand? ¿Me entienden? ¿Entendió? ¿Entendió? Alabado sea su nombre. Praise be the name of Jesus. Alabado sea su nombre. Praise be the name. Los cristianos son para Dios vasos de barro. The Christians are jars of clay to God. Los despreciados del mundo. We're the de-appreciated of the world. Pero apreciados para Dios. But appreciated by God. El envase, hermano, es importante. It's important. Pero más importante important, que el envase that the jar es el contenido. Is what is, contains. Es el contenido. It's the it's what's in contain porque, inside. Porque aunque te vistas de seda. Because those of what? ¿Cómo dice ese refrán? Ese mismo. Ni oí. Alabado sea el nombre del Señor. Alabado sea el nombre del Señor. Hallelujah. Alabado sea el nombre del Señor. Aleluya. ¿Entendemos, hermano? Do we understand? ¿Usted entiende? Do you understand? El hombre no cambia de afuera hacia adentro. El hombre y la mujer cambia de adentro hacia afuera. Man doesn't change from outside in. Man changes from inside out.
Por eso hay mucho, hay muchas Magdalenas. That's why there's many Mag. Y muchos Magdalenos. Magnus. Que lloran. ¿Sabes lo que la Magdalena se la conoce por llorona? That cry. Llora y llora y llora. She cries, cries, and cries. Pero nunca cambia. But she never changes. Siempre es la misma. She's always been the same. Alabado sea el nombre del Señor. Praise be the name. Y es bueno llorar. It's good to cry. Dios le gusta que lloremos. God likes you to ante cry. Ante su presencia. In front of his glory. Pero a Dios más le gusta. But God likes more. Que tú y yo. That you and me. Nos arrepintamos. To repent. Porque lloramos y lloramos. Because we cry and we cry. Pero no cambiamos. But we don't change. Pero cuando tú te arrepientes. But when you repent, con sincero corazón. And you're sincere, entonces hay cambio. Then there's change. Aleluya, aleluya. Entonces que te decides por alabar a Dios. And then you start to praise God. Entonces que te decides por usar su palabra. And then you start using his word. Entonces que te decides por ser un adorador. And you start praising God. Entonces que te decides a servirle al Señor. To serve God. Entonces que te decides a hacer pacto con Dios. And you do that path with God. Entonces que te decides a buscar el rostro de Dios. And you start looking at his glory. Entonces que te decides a estar de acuerdo con Dios. And be in agreement with God. Aleluya, aleluya. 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 Gloria al Señor. Glory to God. Así que no dejes de llorar, llora. So don't stop crying, cry. Pero arrepiéntete. But repent. Es mejor. It's better. Es bueno. It's good. Porque vas a cambiar. Because you're going to change. Bendito sea su nombre. Praise be the name. Aleluya. Aleluya. Por eso Jesús le dijo a los fariseos. That's why Jesus said to the Philistine. Jesús usó una palabra fuerte para los fariseos. Jesus used a really strong word. ¿Sabes lo que le dijo? Do you know what he told them? Hipócritas. Hypocrites. Fuerte, ¿verdad? A word, a strong alabado. Word. Yo creo si usted viene a mí y me dice, Pastor, hipócrita. If you come up to me and say, Pastor, you're a hypocrite. Me vas a sacudir así. You're going to mess me up. Alabado sea el nombre de Jesús. Y Jesús se lo dijo en frente de ellos. And Jesus said in front of them. Vosotros, todos ustedes. All of you. No ustedes. Not you. Los del tiempo de Jesús. In that time. Jesús le dijo hipócritas. Said, hypocrite. ¿Por qué le dijo hipócritas? Why did he say that to them? Porque limpiáis lo de fuera del vaso. Because they wanted you to see what was on the outside of the jar. Limpiáis lo de fuera del vaso. They would be so clean on the outside of the jar. El vaso. It's so shiny. Limpio. Clean. Pero por dentro le dijo Jesús. But on the inside, Jesus said. Jesús le dijo por dentro. But on the inside. Estás lleno de robo. You're just de injusticia, you're unjust, de malas palabras, you have bad words, de maledicencia, you have mad thoughts, aleluya, de adulterio, adultery, aleluya, de fornicación, fornication, bendito sea su nombre, de mentiras, liar, tienes la mentira en la boca, you always speak lies, eres el mentiroso más grande, you're the biggest liar, que necesitas estar en el libro de Guinness, you need to be in the Guinness World Records book. Alabado sea su nombre. Hay que cambiar. You have to change. Yo necesito cambiar. I need to change. Di conmigo. Say it with me. Yo necesito cambiar. I need to change. Aleluya. Le dice Jesús a los fariseos. Jesus said to the Philistines. Ciegos. To the Pharisees, you're blind. Ciegos. Blind. Limpia primero lo del vaso, lo que está dentro. Clean what's inside first. Alabado sea su nombre. Limpia lo que está dentro primero. Clean what's inside first. Para que la gente vean tus buenas obras. So they can see your good works. Porque lo de adentro se va a reflejar afuera. Because what's inside is going to reflect outside. Pero cuando Jesús le está hablando a los fariseos estas palabras. But when he's talking to the Pharisees about this word. Pedro le dice. Peter says. No entiendo lo que estás diciendo. I don't know what you're saying. ¿Cuántos no entienden? How many of you do not understand? Todos entendemos, ¿verdad? We all understand. ¿Cuántos right? entienden? How many of you understand? Usted dijo amén, usted entiende. If you said amen, you alabado sea el nombre. Pero Pedro no entendió. But Peter did not understand. Pedro le dijo, Señor, no entiendo. I do not understand. Y Jesús le dice, and Jesus says, aún también vosotros estáis sin entendimiento. Even us ourselves are without understanding. No entendéis que todo lo que entra por la boca va al vientre y del vientre a la letrina. Don't you know that everything that comes into the mouth goes into the body and from the body. Pero lo que sale de la boca, and what comes out of the mouth, del corazón sale, from the heart it comes. Y esto contamina al hombre. And this contaminates man. Le dice Jesús, Jesus says to him, porque del corazón, because from the heart, salen los malos pensamientos, comes bad thoughts, los homicidios, the homicide, los adulterios, adultery, las fornicaciones, fornication, los hurtos,
adults, los falsos testimonios, false, las blasfemias, teachers, fakers, el orgullo, pride, la jactancia. Aleluya. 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 Sea el nombre de Dios glorificado. In the name of Jesus Christ. Ahora entiende Pedro. Now he understands. Ahora usted entiende, hermano. And now you understand. Alabado sea su nombre. Praise be his name. La Biblia dice, the Bible says, ¿de dónde vienen las guerras y los pleitos entre vosotros? Where do wars and confliction come from? No es de vuestras pasiones, it's not from our passions, las cuales combaten en vuestros miembros. The one that we combat ourselves. Codiciáis y no tenéis. No, and you would not know. Matáis y ardéis de envidia. Kill and you would be envious. Y no podéis alcanzar. And you would not be able to reach. Combatís y lucháis. If you battle and fight, pero no tenéis lo que deseáis. But you don't have what you desire. Porque no pedís. Because you didn't ask. Pedís. Ask. ¿Cuánto le piden al Señor? How many of you asked from God? Le dice el Señor. God says. Pedís y no recibís. Just ask and you will receive. Porque pedís mal. Because you asked wrong. Para gastar en vuestros deleites. And that's why you end up delaying your porque blessing. Donde está vuestro tesoro, because where are our treasures, allí estará también vuestro corazón. That's where our heart will also be. ¿Dónde está tu tesoro? Where is your treasure? Esa es la pregunta del día. That's the question of the day. Iglesia, church, ¿dónde está tu tesoro? Where are your treasures? ¿Dónde está el tesoro de Dios? Where is the treasure of God? Según Corintios, in Corinthians, el tesoro de Dios, the treasure of God, está puesto en vasos de barro, are inside jars of clay. En nosotros, that's us. Nosotros somos el vaso de barro. We are those jars of clay. El tesoro de Dios, the treasure of God, ha sido puesto, has been put en nosotros. Inside of us. ¿Qué estamos haciendo nosotros? What are we doing? Alabado sea el nombre de Dios. Praise be the ¿qué name. Estás haciendo? What are you doing? Con el tesoro que Dios te ha dado. With that treasure that God ¿qué estás has given haciendo you? Con el talento que Dios te ha dado? What are you doing with the talent that God has given ¿qué estás haciendo con el talento que Dios te ha dado? What are you doing with that talent that God has given you? Alabado sea su nombre. Praise be his name. ¿Lo has guardado debajo de la tierra? Have you saved it under the dirt? Lo estás haciendo reproducir. Are you making it reproduce? Eso es lo que Dios quiere. That's what God wants. Que lo hagas reproducir. He wants you to reproduce. Eso es lo que Dios quiere. That's what God wants. Que compartas ese don que Dios ha puesto en tu vida. He wants you to share that talent that you've got. Que compartas ese tesoro que Dios ha puesto en tu vida. To share that treasure you have that he's nosotros put in. Somos el vaso de barro. We are that jar of clay. Y el tesoro que Dios ha puesto. And the treasure that God has put en nosotros. Inside of us. Es su palabra. It's his word. Es su gracia. It's his grace. Es su Espíritu Santo. It's his Holy Spirit. Es Dios que está con nosotros. It's God that's with us. Y si Dios está con nosotros, and if God is with us, ¿quién contra de nosotros? Dáselo fuerte, dáselo fuerte. Si Dios con nosotros, if God is with us, ¿quién contra de nosotros? Aleluya. Dios ha puesto ese tesoro en nosotros. God has put that treasure inside of us. Ahora nosotros que somos el vaso de barro. And now that we are that jar of clay. ¿Qué vamos a hacer? What are we going to do? ¿Qué vamos a hacer? What are we going to do? Dígame usted. You tell me. Dice el apóstol Pablo. Apostle Paul says. A los vasos de barro. To the jars of clay. Estamos atribulados en todo. We're under tribulation. Mas no angustiados. But not anguished. Alabado sea el nombre del Señor. Praise be his name. ¿Sabe lo que quiere decir atribulado? Do you know what we are? Under tribulation means quiere decir troubled. Sufrimientos. You're suffering. Muchos estamos padeciendo sufrimientos. Many of us are being pressured and pero déjame decirte, iglesia, but let me tell you, church, que aunque estemos atribulados, even though we're oppressed, Pablo dice, Paul says, no angustiados, don't be anguished, que en medio del sufrimiento, in the middle of your, los problemas y las situaciones difíciles, in the middle of your, the midst of your problems, los creyentes no deben de estar angustiados. Believers should not be anguished, porque la angustia trae temor. Because that brings fear. La angustia trae ansiedad. That brings anxiety. Alabado sea su nombre. Y la palabra dice que el perfecto amor, and the word of God says that the perfect love, echa fuera el temor. Rebuke fear. ¿Cuánto lo creen? How many of you believe it? Necesitamos ese perfecto amor de Dios. We need that perfect love from God. Para echar fuera el temor. To push away fear. Aleluya. Aleluya. Dice Pedro. Paul says. Que eches toda vuestra ansiedad. To push away all your sobre él. Anguish on top of him. Porque él tiene cuidado de nosotros. Because he cares for us. Dios tiene cuidado de ti. God cares for you. Dios dice, no temas manada pequeña. He says, do not be fearful, sister. Porque él tiene cuidado de nosotros. Because he's watching over you. Él ha placido darnos el reino.
He's given us his kingdom. Él ha placido darnos todo lo que pedido. He'll give us anything pide, we want. Ask. Porque hasta ahora nada habéis pedido. Because up to this point you haven't pero asked. Pide bien. But ask right. No para gastar en vuestros deleites. So that you don't delay your blessing. Sino pide según la voluntad de Dios. Ask according to his haz tu voluntad, Señor. Yo necesito esto. Pero haz tu voluntad. Yo necesito trabajo. Pero haz tu voluntad. No te muevas por necesidad. No es que me voy para Wilmington. Don't go to Wilmington. No es que me voy para Charlotte. Don't go to Charlotte. No es que me voy para New York. Don't say I'm going to New York. Le has pedido al Señor que sea su voluntad. Ask for his will to be te done. Estás moviendo porque tú estás necesitando. Are you just moving around because you're needful? Estás angustiado. Because you're anguished. Dice Pablo. Paul says. Atribulado. Tribute. Pero no angustiados. But not anguished. Estás angustiado. Are you under that ¿cómo tribulation? Voy a pagar la casa? How are you going to pay that ¿cómo house? Voy a pagar esto? How are you going to pay that? ¿Ahora qué hago? Now what do I do? Alabado sea su nombre. Praise be his name. El Señor dice, God says, echa toda vuestra ansiedad put all our worries sobre él. Onto him. Porque él tiene cuidado de ti. Because he'll watch over you. Toca la puerta. Knock the door. La forma de tocar la puerta how do you knock onto that door? Es doblando rodillas. Is getting on your knees. Es clamando a Dios. It's claiming to God. Es buscando el rostro it's de Dios. For his glory. Búscalo. Look for him. Y lo hallarás. And you'll find him. Busca el rostro de Dios. Look for his glory. Y Dios te dará la respuesta. And he'll give you the busca answer. El rostro de Dios. Look for his glory. Y Dios te dará confianza. And he'll give you confidence. Busca el rostro de Dios. Look for him. Y Dios te dará fortaleza. And he'll give you strength. Busca el rostro de Dios. Look for him. Y Dios te dará la salida. And he'll give you the exit out. Aleluya. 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 Porque tenemos un Padre celestial. Because we have a heavenly Father. Que sabe lo que tenemos necesidad. Because he knows your needs. Él sabe que tú tienes necesidad. He knows your needs. Así no corras. So don't run. No corras. Don't run. No huyas. Don't hide yourself. Bendito sea el nombre de Dios. Enfronta lo que está la situación. Confront your situation. Enfronta la situación. Confront your situation. Resiste. Say. Tienes que resistir. I have to be resistful. Resiste. Resist. Resiste la tentación. Resist the temptation. Resiste la ansiedad. Resist the anxiety. Aleluya. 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 Por eso dice atribulados. That's what I say when we're in tribulation. Padeciendo sufrimiento. In your suffering. Pero no angustiados. But never anguished. Porque la angustia. Because anguish. Trae temor. Will bring fear. Alabado sea su nombre. Praise alabado sea su nombre. Praise be his name. Trae miedo. Don't be fearful. Aleluya. Y el miedo te hace esconderte. And fear makes you hide. Y el miedo te hace huir. And fear makes you run. Aleluya. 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 Dice la palabra. It says in his word. En apuros. In your hurries. Mas no desesperados. But never desperate. Aleluya. Todos estamos en apuros. We're muchas all, veces no, estamos en apuros. We're all desperate. ¿Sabe lo que quiere decir perplexed. Apuros? Perplexed. ¿Sabe lo que quiere decir apuros? Aprietos. Tight. You're conflictos. Suppressed. Dificultades. You're in your troubles. Escasez. You're scarce. Eso quiere decir apuros. That's what oppressed me. Necesito un dólar para completar los $400 y pagar la casa. Because you need $1 in order to complete your estás en aprieto. Bills. You're tight. ¿Y a dónde? And where? ¿Y de dónde? And from where? Espera, clama a Dios. But praise God and claim to God. Clama a Dios. Seek God. Y tú vas a ver la gloria de Dios. And you will see the glory of God. Le he dicho, no te he dicho que si crees. Haven't I told you if you verás believe, mi gloria. You will see my no glory. Te he dicho si confías en mí. If you trust vas a ver mi gloria. You will see my tienes glory. Que pasar este momento. You have to pass tienes this que moment. Pasarlo. You have to para pass que it. Tú puedas ver la gloria de Dios. For you to see the glory porque of God. Si no lo pasas, entonces no podrás ver it, su gloria. You're never going to see his glory. Y Dios quiere mostrar su gloria. And he wants to show his glory. Aleluya. Aleluya. Alguien puede alabar a Dios. Aleluya. Cuando no sabemos qué hacer, todo es incierto. When we don't know what to do, everything's an uncertainty. ¿Qué hago? ¿Qué hago? ¿Qué hago? What do I do? What I do? Todo es incierto. Everything's an uncertainty. Hay muchos que hasta se comen las uñas. There's many of us that even eat our nails. Alabado sea su nombre. Aleluya. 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 Aleluya.
Pero déjame decirte, iglesia de Jacksonville. But let me tell you, Church of Jacksonville. No estamos desesperados y sin salida. We're not desperate and we're not. Hay una salida. There is a way out. Hay salida para tu problema. There's a way out for your problem. Toca al hermano que está a tu lado y dile, hay salida para tu problema. Say, there's a out to your problem. Aleluya. Aleluya, aleluya. Hay solución. There is a solution. Hay solución. There is a solution. Jesús es la solución. Jesus is that el tesoro solution. Que ha depositado en ti. That treasure that's been ese tesoro into you. Que Dios ha depositado en ti. That treasure that's been esa es into la solución. You. That is the Jesús solution. Es la solución. Jesus is the solution. Jesús es el tesoro. Jesus is that treasure. Aleluya. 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 Alguien está recibiendo esta palabra. Is anybody receiving this word? Bendito sea su nombre. Praise be his bendito name. Sea su nombre. Praise be his name. Por eso Dios dice. That's why Jesus says. Que hay salida. That there's a way out. Dios dice. God says. Que lo reconozcas. That realize. En todos tus caminos. In all your walks. Reconócelo. Recognize it. Reconócelo. Recognize it. El buen esposo que tiene. Recognize the good husband you have. Te lo dio Dios. God gave it to dile, you. Dile, Señor, tú me lo diste. Say, God, you gave it to no him. No fue porque tú le guiñaste el ojo. It's not that you gave him that eye. Bueno, eso colaboró. Well, that actually helped out. That collaborated in the situation. No fue porque te le sonreía. It's not because you're smile. También colaboró. Well, that did contribute. Alabado sea su nombre. Praise be his name. Pero fue Dios. But it was God. Que lo trajo a tus caminos. That brought him into your path. Fue Dios que it te lo dio. It was God that gave him to you. Aleluya, reconócelo en todos tus caminos. Recognize it in every path you take. Y dice Dios, and God says, que Él enderezará tus veredas. And he will open your doors, bless your heart. Va a enderezar tus veredas. He's going to straighten. Yeah, strengthen your path. Va a enderezar tus caminos. Strengthen your path. Por eso podemos confiar en el Señor. That's why we can trust in God. Por eso podemos confiar en el Señor. That's why we can trust in God. En ese tesoro que Él ha puesto en nosotros. In that treasure that He's deposited into us. Aleluya. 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 Voy a terminar, hermanos. Aleluya. ¿Cuánto quieren que termine? How many of you want me to finish? Continuamos. Do we continue? Bendito sea su nombre. Vamos a terminar aquí con este versículo. We're going to finish with this dice verse. Dice Pablo. Paul says. Perseguidos. Persecuted. Mas no desamparados. But never abandoned. Gloria al Señor. Aleluya. ¿Sabe lo que quiere decir perseguido? Do you know what a persecuted is? Perseguido es fatiga. It's to be chased. Hostigamiento. Fatigued. Molestia. Bothered. Te sientes molesto. You feel bothered. ¿Verdad que no te salen las cosas como tú quieres? You just nothing comes out the way you want. Aleluya. Te sientes fatigado. You just feel fatigued. Aleluya. Toco la puerta y no se abre. I knock on the door and it doesn't aplico open. Aplico y no se abre. And I start jumping, I start knocking. Te sientes fatigado. I feel fatigued. Hostigado. Tired. Le decía yo al Señor el otro día. I told God the other day. Aleluya. ¿Cuántos años esperó Abraham para que le dieras el hijo de la promesa? How many years did Abraham have to wait? Dios le dijo, te voy a bendecir. And when he told him, I was going to bless. Aleluya. Y tu descendencia será como la arena del mar, como las estrellas. Cuéntala. Like the stars in the sky. Yo creo que Abraham se puso a contar. And then he started counting them. Y se le fue la cuenta. And he lost count. Alabado sea el nombre de Jesús. Yo creo que Abraham, cuando Dios le dijo eso, saltaba y brincaba. Aleluya. Aleluya. Voy a ser padre. I'm going to be a father. Voy a tener una descendencia grande. I'm going to have a huge descendancy. Pero pasó el año y todavía nada. But a year went by and still. Pasó dos años y nada. 2 years went by. Dios me dijo que me iba a hacer una descendencia grande. But God told me I was going to have voy a huge ser padre por primera vez. I'm going to be a father for the first time. Gloria al Señor. Glory to God. Trataron de ayudar a Dios, usted sabe. You know that he tried to help God. Gloria al Señor. Y un día dijo Abraham, ¿y quién me va a heredar este mancebo que es hijo de la criada? And he said, who would give me this child? Dios le dijo, no. And God said, no. Dios le dijo, no. He said, no. ¿Quién va a heredar?
The one who's gonna es el hijo que te voy a dar, que el hijo que te prometí. It's the child that I'm gonna el hijo give que te prometí con Sara. It's gonna be de with allí your wife, viene Sarah. La bendición. That's where the yo te prometí. I y yo you. Cumplo mi palabra. And I yo my dije promises. Que te voy a cuidar. I said, I yo dije que you. Te voy a proveer. I said, I will provide. Yo dije que te voy a dar. I said, I yo will dije give. Que te voy a abrir las puertas. I will open that door. Yo it will be me. Soy Dios. I am God. Aleluya. Él es el Elohim. He was in, el Shaddai. He's El Shaddai. El Todopoderoso. The All Powerful. El Todopoderoso. The All Powerful. Alabado sea su nombre. Esperen el tiempo de Dios. Wait until the time of God. Yo creo que Abraham cuando escuchó esa voz que Dios le hablaba, heard that word, saltó de nuevo. He started jumping again. Dios dijo que me iba a dar el hijo. God's going to give him that child. Y si y vino ese año. And that year came. Y nada. And nothing. Vino el otro año. Next year came. Y nada. And nothing. Pero Dios dijo que me iba a dar. But God said he was going to give to me. Alabado sea su nombre. Praise be his name. Alabado sea su nombre. Praise be his name. Alabado sea su nombre. Praise be his name. Perseguidos. We're persecuted. Pero no desamparados. But never abandoned. Yo creo que Abraham hasta tiene que haber estado fatigado. I think Abraham was even frustrated and just tired. Ya con su bastón. There was his cane. Él me dijo que me iba a dar un hijo de la promesa. He said he was going to give me that child that he promised me. Alabado sea su nombre. Praise be his name. Alabado sea su nombre. No es cuando tú quieres. It's not when you want. No es cuando tú quieres. It's not when you want. Es cuando Dios quiere. It's when God wants. Es cuando Dios dice. It's what God says. Es en el tiempo de Dios. It's the time of God. Es que se cumplen sus promesas. That's when his promises se cumple su palabra en el tiempo de Dios. Dios ha dicho que vas a ser una nación grande. Iglesia de Jacksonville. Dios ha dicho que va a ser un pueblo grande en este lugar. Va a haber muchos niños. Mucha juventud en este lugar. Mucho pueblo que va a alabar y adorar mi nombre. Muchos músicos. Dios va a traer músicos. That if we can hear músicos. He's going to bring musicians. Hallelujah. Alabado sea tu nombre, Señor. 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 Praise be your name. Y lo escucharán del norte. And the hills in the y el sur escucharán. And the south will hear. Que algo está pasando en Jacksonville. That something is happening algo está Jackson. Pasando en Carolina something del norte. North hay Carolina. Poder de Dios. The power los of enfermos God. Se van a sanar. The las enfermedades van a huir. People los demonios tienen que huir. Las the cadenas se van a romper. Porque Dios se down. Metió en Jacksonville. Because God porque came Dios down cumplió su palabra. Because he completes Dios his word. Su palabra. Because God completes his word. Alabado sea su nombre. Praise be his name. Alabado sea su nombre. Praise be his name. Alabado sea su nombre. Praise be his name. Aleluya. Aleluya. Dios ha prometido. God has promised estar con nosotros. To be with us. Todos los días. Every day. Hasta el fin del mundo. Until the end of time. Dios ha prometido. God has promised estar contigo. To be with you. Dios ha prometido. God has promised liberación. Liberation. Aleluya. Aleluya. Alabado sea su nombre. Praise be his name. Y conoceréis la verdad. And how it's the truth. Y la verdad. And the truth. Os hará libres. Will be able to glorify Jesús freely. Es la verdad. Jesus Jesús is es la verdad. Jesus is the truth. Busca a Jesús. Look for Jesus para que seas libre. So you can be free. Aleluya. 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 Dice el apóstol. Perseguidos. Pero no derribados. But never shut down, but never destroyed. Puede ser que te sientas que estás tirado en el suelo. You may feel that you're torn down onto the floor. Puede ser que te sientas. It might be that you feel que te han empujado. That you're being pushed. Alabado sea su nombre. Praise be his name. Puede ser que te sientas que estás demolido. It might feel that you're destroyed. Aleluya. Pero la palabra dice. But in the word it says. Aleluya. Perseguidos. Persecuted.
pero no derribados. But not abandoned. Perseguidos. Persecuted. Pero no derribados. But not abandoned. Alabado sea su nombre. Alabado sea su nombre. Praise be his name. Alabado sea su nombre. Praise be to his name. Porque el que se mete contigo, because whoever comes against you, se mete con el grande. Goes in with God. El que se mete contigo, whoever comes against you, se mete con Jehová de los ejércitos. Dice el Señor, mía es la venganza. Yo pagaré. Yo pelearé por ti. Yo pelearé por ti. Y tú estarás tranquilo. You just stay calm. Tú estarás tranquila. You stay calm. Deja la pelea para Dios. Let God Dios fight. Pelea por nosotros. God fights for us. Aleluya. ¿Cuánto lo creen? If you believe it. Los que lo crean, pónganse de pie. Aleluya. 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 Bendito sea el nombre de Dios. Praise be the name of God. Bendito sea el nombre de Dios. Praise be the name of God. Cierra tus ojos, levanta tu mano a los cielos. Close your eyes and raise your hands to the skies. Y adoremos al Señor. And let's pray to God. Adoremos al Señor. Praise to God. Adoremos al Señor. Praise God. Aleluya. Aleluya. No estás destruido, iglesia. You are not destroyed, church. Puedes estar perseguida, you can be persecuted, pero no estás destruida. But you're not abandoned. Puedes estar en apuros, you can be struck down, pero no estás desesperado. But you're not, desperate. Puedes estar atribulada, you can be, under tribute, pero no estás angustiada. But you're not anguished. Porque tú sabes en quién has creído. Because you know who you've believed in. Tú sabes en quién has creído. You know in who you believe in. Tú sabes en quién has puesto tu confianza. You know in who you've put your trust in. Aleluya. Aleluya. Hemos predicado tu palabra, Señor. We have preached your word, Father God. Cansado del camino. Tu tesoro. Your treasure. Que has depositado en nosotros. That you put into us. Que somos los vasos de barro. That we are that jar of clay. Sin fuerzas. Es un privilegio, Dios. See us now, Lord. Hablar tu palabra. Saying your word, Father. Predicar tu palabra. Preach your word, Father God. Ser maestro de tu palabra. We put out your word. Cantar tu palabra. Sing your word. Gracias. Thank you. Te reconozco, Dios. I recognize you, God. Que todo te lo debo a ti. That everything I belongs to you. Todo te lo debo a ti. I owe everything to you. Antes sentía, before I would feel, que nadie me amaba. That nobody would love me. Pero ahora yo sé que tú me amas. But now I know that you love me. Antes me sentía solo. Before I would feel alone. Pero ahora sé que tú estás conmigo. But now I know you're with me. Vengo a ti. Luché como soldado. Y a veces sufrí. Sí, Señor. Y aunque la lucha he ganado, mi armadura sí, Señor, es gastado, vengo a ti. Sumérgeme. Sí, Señor. En el río de tu espíritu. Necesito refrescar este sí, Señor, seco corazón sediento de ti. Quisiera que tú hagas esta oración conmigo. I want you to do this prayer with me. Señor, Father God, yo he escuchado tu palabra. I've heard your word. Y la recibo en mi corazón. And I receive it in my heart. Sé que soy ese vaso. I know that I'm that jar of clay. Sé, Señor, que soy esa persona que tú escogiste. I know that you're the one that you've chosen. Y tú has puesto tu gracia. And you put in your grace. En mi vida. In my life. Ayúdame, Señor. Help me, Father God. A no angustiarme. To not be anguished. Ayúdame, Señor. Help me, Father God. Ayúdame. Help me. A no desesperarme. To not become desperate. Ayúdame, Señor. Help me, Father God. A no sentirme desamparado. To not feel abandoned. Que tu Espíritu Santo, that your Holy Spirit, esté conmigo, be with me, fortaleciendo mi vida, strengthening my life, ayudándome, helping me, porque te necesito, because I need you, necesito de ti, Dios, I need of you, God, ayúdame, Señor, help me, Father God, en el nombre de Jesús, in the name of Jesus, sí, Señor.
Sí, Señor. Necesito refrescar. Levanta tu mano a los cielos, cierra tus ojos. Lift your hands and close your eyes. Sediento de ti y sumérgeme. Oh, sí, Señor. En el río de tu espíritu. Espíritu de Dios. Necesito refrescar este seco corazón, sediento de ti. Alguien, cierra tus ojos. Close your eyes. Alguien quiere recibir a Jesús como Señor y Salvador. Does anybody want to receive Jesus Christ as your Lord and Savior today? Alguien quiere aceptar a Cristo. Does anybody want to accept Jesus Christ today? Hoy es día de salvación. Today is day of salvation. ¿Alguien quiere aceptar a Jesús? Does somebody want to accept Jesus Christ? Como Señor y Salvador. As their Savior. ¿Alguien quiere reconciliarse con Cristo? Does anybody want to consolidate themselves? Levante su mano. Raise your hands. Allí hay una vida, gloria al Señor. Good, there's a life. ¿Quién más desea reconciliarse con el Señor? Who wants to reconcile their life today? Gloria a Dios. Glory to God. ¿Alguien hizo la oración? ¿Alguien repitió la oración que yo hice? Anybody repeat their prayer el que repitió esa oración puede levantar la mano también. If you repeated that prayer that I prayed, please raise your hand as well. Yo voy a pedir que gloria al Señor alguna diácona. We're going to ask a deacon. Acércame la hermana, gloria al Señor, please que está bring her aquí. Over here. Quiere reconciliarse con el She Señor. Wants to reconcile her life. Y los hermanos que hicieron la oración conmigo pueden pasar aquí al frente, por favor. And the brothers that did that prayer with me, please come up. Déjeme orar por usted. Let me pray for you. Cansado del camino, sediento de ti. Si usted hizo esa oración conmigo, if you made that prayer with me, pase por aquí al frente. Please come up here to no the front. No le dé vergüenza. Don't be ashamed. Necesito orar por usted. I need to pray for you. Gloria a Dios. Glory to God. Luché como un soldado. Gloria a Dios. Glory to God. Y a veces Gloria a Dios. Glory to God. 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 ¿Quién más necesita la oración? Who else desires prayer? ¿Estás enfermo? If you're sick. ¿Estás padeciendo alguna enfermedad? If you have some kind of sickness, pasa por aquí al frente. Please come up here front. Vamos a orar por ti. We want to pray for you. Para que te sientas saludable. So you can be healed. Dios te quiere saludable. Because God wants to heal you. Sí, Señor. Yes, Father God. Sumérgeme en el río de tu espíritu. Necesito refrescar este seco corazón. Sediento de ti, sumérgeme en el río de tu espíritu. Necesito refrescar este seco corazón, sediento de ti, sumérgeme. Presencia, sumérgeme en el río de tu espíritu, sumérgeme, te necesitamos, Señor, sumérgeme. Cansado del camino, sediento de ti, un desierto he cruzado, sin fuerzas he quedado, vengo a ti. Luché como un soldado y a veces sufrí, y aunque la lucha he ganado, mi armadura he descargado.
desgastado, vengo a ti. Cansado del camino, sediento de ti, un desierto he cruzado, sin fuerzas he quedado, vengo a ti. Luché, luché como un soldado, y a veces sufrí. Y aunque la lucha he ganado, mi armadura he desgastado, vengo a ti. Sumérgeme, sumérgeme en el río de tu espíritu. Necesito refrescar este seco corazón, sediento de ti. Sumérgeme, sumérgeme en el río de tu espíritu. Necesito refrescar este seco corazón, sediento de ti. Y sumérgeme refrescar este seco corazón, sediento de ti. Sumérgeme, sumérgeme en el río de tu espíritu. Necesito refrescar este seco corazón, sediento de ti. Sumérgeme en tu presencia, Señor. Sumérgeme en el río de tu espíritu. Sumérgeme, lo necesitamos, Señor. Presencia, Señor, sumérgeme, oh, sumérgeme en el río de tu espíritu. Necesito refrescar este seco corazón, sediento de ti. Sí, Señor, sumérgeme en el río de tu espíritu. Necesito refrescar este seco corazón, sediento de ti. Sumérgeme y sumérgeme en el río de tu espíritu. Necesito refrescar este seco corazón, sediento de ti. Sumérgeme en el río de tu espíritu. Necesito refrescar este seco corazón, sediento de ti. Una vez más, sumérgeme en tu presencia, Señor. Gracias, Señor, sumérgeme en el río de tu espíritu. Sumérgeme, lo
necesitamos, Señor. Sumérgeme en tu presencia, Señor. Aleluya, Cristo vive, Cristo vive, te alabamos, Señor. Gloria a Dios. Aleluya, gloria al Señor. Que el Señor les bendiga, hermanos. Gracias por estar en la casa del Señor. Señor los bendiga, a cada uno de los hermanos que hicieron el esfuerzo de llegar a este lugar. Aleluya, nos hemos gozado en las alabanzas. Nos hemos gozado en los cánticos, en la palabra del Señor. Aleluya. Gloria al Señor. Solamente les voy a pedir que tomen asiento 2 minutos. Aleluya. Gloria al Señor. Vamos a solamente a repetirle los anuncios, los hermanos, ¿verdad? El día martes tenemos.